Lwafika olu suku. Hayi, bendingathi uyoze ushatele ebukhosini. Hayi, ndiyakubulelela mntanam. Ngase inkosi ingakugcina mihla le yonke. Hayibo mama, yintoni ngoku? Kaloku mama, kaloku mna ndiyintombazana engahoyekanga, ngoku kutheni inkosi izokhetha mna? Uyababona aba bahoyekileyo, abazixabisanga, banalo ixabiso. Wena uzihoyileyo ngoyena ufanele uba uye ebukhosini. Oh, okay. Ngase inkosi ikusikelele mntanam. Mathafa mfana wam, Mathafa mfana wam, thatha unikise izimemo kwimizi ngemizi, unyana wam uMenzi uzotshata. Uzawuva wena. Yho, ish, ndixakekile mna bendifuna ezi nto. Yho. Xakeka mfana. Hayi, ayonyani ke le. Undixeba lo mntwana ngowushatela ebukhosini, uthi uyivile nalo mfazi nale nto. Hayi, ayisoze kaloku. Ifike njani na le nto? Ekho yemitshayelo. Ikho yintoni, Dumdu? Ikho yintoni, Dumdu? Uyivile le nto ndiyivayo? Yintoni, Dumdu? Ukuba lo mntwana lo kwamaphekeza utshatela ebukhosini. Unobuhle. Yena utshaza ngela nto. Yena ka. Ayisugxoka apha. Ndiyeke mna. Yewethu uze ulibeke undiphikisa. Thatha nantsi into. Nasi sithethayo. Tyhini, bendikhe ndayifumana ke into entsha, ndayikhathalela ndayilahla. Tyhini, nguNobuhle utshatele ebukhosini. Umakhi lo. Ayisugxoka. Indethusile nam ukuva kwam le nto. Utshata njani ekatshati umntanam uBholani? Asimbulale lo mntwana. Tyhini, unyanisile mandithetha, thathe le tyhefu ndandibuleleka umyeni wam ayikapheli. Sikhabele ezipalini isengakhona. Alala, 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 alala. Hey, baby. Oh, ndiyabulela makhosazana asekuhlaleni. Ndiyabulela ngenkxaso yenu. Hayi, akho ngxaki mama. Wena mntana akho nto uyifunayo nje eyangaseselweni nje ebandayo. Noba yidrinki mama. Oh, hayi kulungile mntana. Khalesa Dudu, khalesa Dudu. Funa fefi. Namhlanje. Oh. Ikhona. Hey. Madudu. Ye mfazi ndini ikuchithele nokuchithela nje le nto. Ndawubuya ngayo wethu. Hayi kho uhambe phofu uzobuya ndikulindile. Baba wethu engcwele, sikelela lo mtshato walo mntwana, ungabikho mimoya emdaka ezongenelela ngegama likaYesu. Amen. Amen. Molweni. Nathi sethu le. Uyithethelani? Uyithethelani? Ubaba Hayi bo wethu mani wethu ngoku wathetha kangakho nto ayifakileyo. Hayi mntanam, nto nje ndizise ngothando. Akuyongxaki Teyisu, hayi ndizoyiwona wethu le ezingceba ndiziqokelele ndizibuyisele. Kanjalo. Hey, bye bye. Khona le drink. Oh, yenzi kanje unqanda simphosile ngolo mntwana. Simphosile kaloku, jonga elidliso ndigalelele ukuba makafe fi. Asawayichitha ngoku lo mntana. Yho, khawuthini ke ndihambe ndiphume nje kancinci. Yho, hayi bethunani. Hayi ndiyeza ke ntsana zam, ndisayothatha umtshayelo. Uya kwayintoni na le nto? Kwaye imdaka. Hayi bo, ndishile iphepha ledliso. Yho. Yho, sisengxakini thina sobabini. Hayi sisengxakini. Jonga, nale nto beselela kuyo uNobuhle ifakwe inento emdaka. Kwenzeka ntoni kanti? Hayi, hayi, hayi. Ungathethi kakhulu. Hayi, hayi. Yho, ngelilanga ufuna ukubulala umntwana wam. Hayi, hayi. Ayiyo le mithetho, ayiyo. Uteyisa ufuna ukubulala umntwana wam. Ngele ngedliso. Ake siphuthume sihambe siye phaa. Asangeni. Nkosi yam, Nkosi yam, phambi koba uthethe yonke into. Lo mfazi uthetha amaqunge, ayiyo le nto ebeyithetha kuwe. Eh, uya uthini? Uthini? Kwenzeka ntoni? Heyi, Uyiveze. cela undikholele Nkosi yam. Hayi, andenzanga nto mna Nkosi. Uyaphosisa, uthetha utshitsholo. Hayi. Ukuba uthethe inyani, Yho, sekukho nenkosi. Hayi, andisekho. Yho. Ukuba uthethe inyani, ndizokuphosela ezikweni lomlilo. Hayi nkosi yam, hayi nkosi yam. Thetha inyani. Uyakhumbula lo mfo kwakuthiwa nguBhatala? Ede Wayophosela ezikweni lomlilo ngenxa yokuthetha ubuxoki, ingathi ngewuthetha inyani. Yho, hayi nkosi yam, mandiphosele ezikweni lomlilo. Mandiphosele ezikweni lomlilo nkosi yam. Yimani ndizawuthetha, yimani ndizawuthetha. Khethekile, khethekile, yehlisa umoya, yimani ndizawuthetha. Nkosi yam, undixolele ke kule ndizayithetha. Enkosi yam, mna kaloku bendinomona, bendifuna ubulala uNobuhle, umntana kaKhetsekile, kuba bendifuna ungenisa umntana wam ebukhosini, atshate nonyana wakho. Ngamahlazo lana uzomxolela naye umntu kaThixo. Hayi, bendingandodanga, bendingandodanga kaloku bafazi. Bekubalethuni kaloku, bendingandodanga. Yeah. Mfana wam Mathafa, amobiza uDumi. Uthathe kaloku. Hayi, indibizela ntoni ngoku inkosi? Hayi, andiyilapho. Nkosi yam. Ingaba yinyani ithethwa ngulo nkosazana? Efana nantoni ngonkosi yam? Akho nto ndiyaziyo. Ukuba wena lo nkosazana le bendifuna ukubulala uNobuhle. Hayi nkosi yam, oh yindizihluphekela, ndingayenza kanjani into efana naleyo? Oh hayi, kodwa hayi, khange Tshatshalazeni ndodwa ntombazana, sundishiye tshatshalazeni. Uthetha inyani, inyani ingakukhulula ematyaleni. Thetha inyani, uThixo uzobe sewuxolela nasemazulwini. Oh hayi, kodwa mna khange ndifuna ubulala mntu. Nanku umntu athe ufuna ubulala umntu, wathi ufuna intombi yakhe itshatele ebukhosini, and unalo elaa dliso yebulale ngalo umyeni wakhe. Hayi, sumfazi zakudala, sasasingcwaba ezo, sakudala sasingcwaba. Maziphume. Kodwa ke ekugqibeleni besicela uxolo. Hayi, nixolelekile. Nixolelekile. Nawe ke nkosi yam, sicela uxolo. Nkosi yam, sicela uxolo. Asizophinde senze, ibingumona nkosi yam. Akho ngxaki uba unkosazana lo unixolele. Umtshato ungaqhubeka. Enkosi nkosi yam. Uyotsha nje mhlawumbi. Yabona? Halala, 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 halala kumtshato. Ngaba niyathathana nandi ngabalingani? Hayi nani. Halala, halala. Oh, bazi le ndoda. Iyabaphesa. Hayibo, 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 halala, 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 halala. Inamadoda abantu abasebenzi ngakusika nehlobo. Halala, halala, halala. Waphela umkhusane. So, molweni nonke. I-purpose yoba senze le nto, sizayichaza ngepoem ethi Imbiza Umona Ayivuthwa. Ithi ke, imbiza yomona ayivuthwa. Umona wona awunamvuzo. Ungayipheka uyephule kahlanu soze ivuthwe. Ungalinda de ziphele iinyembezi. Ungalinda de aphele amangomso soze ivuthwe. Nanko uTeyise okhohlakeleyo wadibana nomona ngenxa yenxele likaTshetsekile. Yona impanda ibulawa ngabamelwane. Sona isiziba siviwa ngodondolo. Yona impuku ayivalelwa nempunzi. Andithethi mampunge xa nditshoyo. Uzungamthembi umntu kuba uyakukhupha amathumbu esikhweneni. Don't be like Joseph's brothers who were jealous of him. Itsho neculo ukuba abanomona bangeni ezulwini. Soze unwabe unomona. Ukuba unomona soze kulunge nto kuwe. Ohlala ulikhoboka unjalo. Uba ukhusela ngendlela ezahlukeneyo. Bekhona ucwalambi yabili impuku ekhawuleza, kodwa yena ngeke aluyekele unyawo lwakho ekutyibilikeni. Nanko umtshakazi ekhuselwa ngubawo emlonyeni werhamncwa. Kuloo ntliziyo yayigcwele umona, wayijika ubawo yanyulu. Ngoko ndithi kuni, mawethu, makulale impunzi, kuhlale uthando nenzolo. Ungamnqweneli into embi emnye umntu, kuba umona wona awusindawo. Ndisatsho imbiza yomona ayivuthwa, ungayipheka uphiwile kahlanu soze ivuthwe. Umona wona ungenamvuzo. Itsho ke yakho imbongi yakwaNdaba ezitha, uMafuzafulele njengelifu seyosithela. Ndiyimbongi yosiba, ndiloo ntyatyambo.